ya lebo ntate moholo modimo ka bophelo hle qhebula ka ya lebo ntate banna a go tlwelleng boitshwaro bona ba lona bo hlephileng hle bana beso bo le hlaitsa hanyane le mahlong a basadi go motho o tla bo chata mono o bo mema motswalla ha mono jolo ka mmeke ya hao o ga tlo thabalo yana ha o nyala mosadi e ka ga bosibu ho sa thenthetswa tantanye gangwe ke le gole o ba bona mmeke ya gapaletse fase mono a ithuletswe ke dino jolo ka mmeke ha o bo matumela o tla dipokothong tsa hae o tlontsha bo di cell phone hore dinokwane di tsotsananyana di tleske tsa kenya matso dipokothong tsa monkela e ga go sa shapa bothonye ka morao o ba o thulana le shwampa ha die ka la di khohlopo o ipotse ha o mmeke wa ka ha o motswalla wena ha o ka la o mengwa fela o sontsona ha nne o tla thola ka mmitle e shwileng ntate ha o nhlompe ho ka tlang lenyalong haka mo ke tlang ho dua le mosadi ya ka motjha ntate ka dikgohlopo o tla haka ka dikgohlopo ntate ka moswede ha o ka fumana ke le siko o batla ke nahane eng ntate ka shwampa e ya hao banna go tlwelleng ho inkisa hanyane ka basadi banna ba tla be ba eme monana ba eme mona ba emisitse meqhele ba ntse ba ga basadi ba rata banna ba dikoloi basadi ba popo ke banna ba dikoloi ke ga ha o moreso o kila wa tla bo o palame tonki wa fihla wa ema pela kgarebe wa re a palame ya ba o hana o palama ha se ntho tse le dientseng ska inkisang hanyane ka basadi banna ba isohle